Selamat pagi. Okay, aram ngenuduk ke diri magang-magang. Ada depan tu agi mayuh kosong. Okay. Okay, selamat pagi semua dah datai magang. Alright, selamat pagi hari Minggu sekali lagi ke semua bala ke datai. Aram kitai uh, semua jenuh pulai ke penuduk masing-masing. Okay, siapa ke baru keterubah ya datai pagi tu, sehari tu? Bisi orang baru datai? Wah, selamat datai. Nyen ba belakang nyen bala tau betabik jaring ya. Ngau satu family. Terima kasih selamat datai. Terus ngau kitai sembiang ditu. Okay, uh, selamat pagi semua. Okay, pagi tu aku nyadi MC ke announce ngagai kitai. Nanti lagi uh, awak ke semua jenuh magang ah. Awak ke kita nemu nama program kitai, nama pengawa terkat degaga kitai sepanjang bulan ke tahun tu, okay? Alright, announcement pertama. Dah ready magang ah? Announcement pertama. Sekejap ah. Ha. Sekejap. Okey. Selamat datai ke baru tamat selamat datai. Okey, announcement pertama worship night. Tu malam per malam penyembahan. Kitai bisi gempuru sama nyembah muji Tuhan malam 28 hari bulan tiga. Okay, 28 hari bulan tiga ujung bulan tu. Nyadi semua deka enggau datai magang. 28 hari bulan tiga kena hari empat. Asai ku the next day is Good Friday betul? Ah, malam sebedau hari Good Friday nya, malam nya kitai bisi gempuru puji sembah. Semua dijemput datai magang dia kitai akan bala praise and worship team kitai akan lead kitai deka gempuru puji sembah muji nyembah Tuhan ok sama begulai sama datai kitu pukul lapan malam au arap ke semua terus besedia terus besampi ke pengawa kitai tu laban the next day nya adalah Good Friday nya nyamai kitai ingat ka hari seterus eh keesokan hari adalah Good Friday sebedau Good Friday nya. Ok, nya keterubah deh ingat magang ulih ingat nah. Eh ke ba rumah din tulis ba kalender masing-masing. Ke ka enggau datai, datai magang kitu au. Kitai sama muji enggau nyembah Tuhan. Ok, next. Ah tu iya. Tu terbuka ngagai semua bala raban gerija. Sapa ti ka enggau ah menyertai worship ministry Iya nya nama nya pelayanan puji sembah kitai ba gerija. Kami agi ngelalu agi ngasuh semua bala raban-raban, bala anak raban tauka apai indai ti ka terlibat dalam pelayanan tu iya nya pelayanan puji sembah eh pelayanan backup penyanyi enggau music, udah nya media, visual enggau dancers. Peda ke kita ba dalam nya au. Ila kita register diri. Ok, ulih udah dah bisi orang dah register? Ah bala ka apai indai anak-anak peransang ya kadang-kadang anak anak-anak tu enda sida nemu mansang ke diri. Ok. Ah alright. Ok next agi bisi utai? Ok. Ah bilik nembiak mit. Baby room kitai bisi tebuka au. Bisi ba sepiak nya ke bisi ka nusu ka anak, bisi ka nyimpan anak dah dibuka. Okay. Make sure ukai baby aja dalam nya enggau indai indai iya sekali ngai nyadi tepuk baby aja dia. Mesti indai iya enggau. Ah dia ba dalam bilik nya bisi TV mega, kita ulih meda live kitai ditu bisi sambung connect terus gin ah. Okay bisi ah, bisi bala dah ka kia. Okay next. Ok, gempuru sampi. Tu endang sigi mengkang negaga kitai tiap malam hari tiga. Ngelalu ke semua bala datai. Rindu amat kitai besampi begulai dalam kesatuan. Au, baik semua dalam house group diperansang magang datai setiap malam hari tiga pukul lapan malam. Selalu iya kitai sampai pukul semilan lebih baka nya. Tauka pukul semilan ti iya bisi nama nya pekara bukai didoakan ataupun enda iya sampai laun endar ok. Ok next agi bisi. Ah tu 3D coaching training. Tu bisi bujang sigat kitai ni ya. Aya akan announce tu. Ah nya ya. Pastor Benny. Eh Brother Benny. Okay, uh, aku ke bujang udah bisa bini. Ngai ke mayuh bala saro. Okay, uh, shalom. Selamat pagi semua. So aku akan nerang ke mimit pasal utai tu laban uh, lemai tu uh, 3D coaching training tu digaga hari-hari lima, hari enam enggau hari minggu sehari tu. Lalu uh, orang ti ngajar iya nya uh, pastor ari Sabah. Uh, pagi tu iya bedau datai iya agi ngirup ba sekewan dia, iya agi breakfast. Uh, sida iya bisi empat iko lalu sida iya team ti ngajar uh, bala ti enggau training tu. Jadi training tu iya nya uh, training pasal sukan, sida iya ngaga sport ministry. Sport ministry nyadi nengah sport ministry tu ukai sekadar sport ministry aja tang nengah utai tu sida iya ngaga gospel mega. Nya kebuah iya bebeza ari training training sport ti bukai. Ok lalu majoriti bala kitai enggau tu iya nya bala anembiak ataupun bala youth young adult. So lemai tu sida iya bisi hari ketiga sida iya nya hari last sida iya bisi practical. Practical nya tadi reti sida iya ngaga ministry pelayanan nama utai ti udah dipelajar sida iya sepanjai dua hari nya sama ada ba kelas enggau ba padang. Laban sida iya bisi belajar teori sida iya bisi belajar training practical mega. Lalu lemai tu Lemai tu sida iya diasuh praktikal nyadi ngangauka semua bala kitai ti beminat meri nama ngagai sida iya lagi. Lalu sida iya bisi tiga iti kumpulan iya nya A, B enggau C. A tu iya nya kategori young adult ataupun bala orang besai tuai. Bala orang besai tuai lalu ketuai coach sida iya, sida iya dikangau coach jurulatih ketuai coach sida iya nya Mac Douglas bediri. Okey. Ah, sapa-sapa ti bala besai tuai enda ngira nya apai ataupun yang adult lagi tau meri nama ngagai iya kebuah meri nama awak ke sida iya nyamai ngatur kumpulan kita lagi sida iya nyamai magi eh berapa barang dikena sida iya lebuh sida iya training lagi. So udah nya B iya nya kumpulan uh, uh, kumpulan youth. Sida iya empu kos ketua kos uh, Timothy, Timothy anak angka Amerikan. Wah, ketuai kos sida iya lalu bala orang youth, youth uh, enggau anembiak laki. Anembiak laki lagi tau uh, meri nama ngagai sida iya baka anak-anak laki sekolah minggu kitai. Lalu meri nama ngagai sida iya awak ke sida iya nyamai ngatur sida iya empu uh, bekeni cara sida iya training lagi mega. Lalu uh, Kumpulan C iya nya kumpulan women, indu. Indu reti laban iya dikangau women reti iya ari kategori umur ari youth ngagai tuai. Inah bala-bala indai ulih mega enggau. Lalu uhh sida iya enti kita enda nganjung nama lagi sida iya akan target kita lagi. Sida iya akan datai ngagai kita. Lalu arap semua bala ulih support bala ti enggau training tu. Laban nengah training tu ukai semina sida iya ngajar pasal sukan tang paling penting iya nya sida iya ngaga penginjilan, sida iya ngaga gospel. Nya utai deka kitai awakka utai tu nyadi benih dalam sida iya lalu awakka ngerembai chara kitai ngerembaika perintah Tuhan. So lalu lemai legi utai ke perlu dibai kita iya nya ai kita empu, ai Standby memang perlu pakaian sukan enggau kasut sukan. Uh, udah nya uh, tu open tu terbuka ngagai bala bala uh, ti ka support sida iya ari segi baka ai kena sida iya lemai lagi tau mega madah ngagai aku ataupun uh, Ryan enggau Boboy mega tau madah ngagai sida iya ti ka support ari ai kena sida iya training lagi. Ok so mega orang ti ka datai meda mega tau datai mega kitai ngaga praktikal tu ba futsal setakan futsal setakan court dia enda jauh ari tu ok ataupun sapa ti enda nemu endur nya lagi tau betanya ba group CBC ataupun contact aku empu mega ulih ok so nadai tu bukai nya. Ok terima kasih. Oh sorry. Nyadi udah sida iya ambih praktikal nya malam tu sida iya bisi graduate. Sida iya graduate malam tu uh, udah enggau training tu so arap semua bala ulih datai support sida iya bala anak kita ti enggau tu bala youth bala young adult ti enggau program tu awak ke utai nya nyadi ke peransang ngagai sida iya. Awak ke utai tu ngemulia ke nama Tuhan. Okay. Terima kasih. Ok, terima kasih Brother Benny. Nah, enda ke excited kitai? Ah, excited laban ba gerija kitai tu semua nya digenapi ukai sekadar ari rohani, fizikal, mental, semua nya di uh, dalam satu diserah ke kitai ngagai Tuhan magang-magang. Okay? Terus support uh, pengawa tu ke semua bala terus datai. Jadi selamat datai baru ngagai ke baru ke datai. Okay? Kali tu jom kitai terus melakukan satu yang praktikal ba pengidup kitai. Aku pechaya lebuh iya nyebut pasal kesihatan so aram kitai sama besampi sebedau nya pegai semua ni ni ke bisi pemedis ba tubuh kitai kitai ka claim mujizat Tuhan terjadi ba tempat tu okay pegai lagi kitai besampi together contoh enti nang pedis pah pegai pah pedis perut pegai perut okay kitai besampi sama kitai claim keajaiban Tuhan bisi terjadi ba gereja kitai okay dah pegai magang ni ni ke bisi pedis ni ni ke enda nyamai isi okay aram aram kitai besampi. Haleluya Tuhan Jesus. Haleluya Tuhan. Allah Taala kami ti cukup genap menggenapi semua keperluan pengidup kami Allah Taala. Tuhan satu Tuhan bersatu dalam iman ditu Tuhan. Kami segerija ditu Tuhan. Pia mega bala ti online ditu Allah Taala ti megai Tuhan dini nu dasai ke sida iya nadai nyamai ke pedis ba sida Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus pengerai datai. Amen. Dalam nama Tuhan Jesus kesembuhan udah terjadi. Dalam enggau darah nuan Tuhan Jesus, ari semaya nuan Allah Taala, kami percaya Tuhan, pengerai datai ba kami dalam nama Jesus, pengerai, miracle happen in this church Lord. Mujizat Tuhan terjadi ba gereja tu Allah Taala. Mujizat Tuhan terjadi ngagai setiap bala ti meda ba online, ti arap ke nuan Tuhan Jesus. Oh ti nyembah nuan Allah Taala. Kami percaya Tuhan, kesembuhan datai ari nuan. Thank you Jesus. Haleluya Tuhan. Kami nyerah ke pengawa kami Tuhan. Kami nyerah ke Sunday service kami ngagai nuan Allah Taala. Kami nyerah ke setiap perancangan-perancangan dalam gereja tu. Plan plan dalam gereja tu Allah Taala ngagai nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Allah Taala. Puji sembah kami ngagai nuan Allah Taala. Kerinduan kami ngagai nuan Tuhan. Kami claim Tuhan tema gereja kami tahun tu Allah Taala. Oh mujizat terjadi. Tahun miracle nyadi ba dalam gereja tu Allah Taala. Ba dalam setiap orang ti arap ke nuan Allah Taala. Ba dalam setiap orang ti ngaku nuan Allah Taala ti nyadi ke Tuhan dalam pengidup. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Haleluya. Mari kita bangkit berdiri, kita ingin menyembah Tuhan. Aram kita angkat. Kita dekat nyembah Tuhan. Amin. Haleluya. Woo. Shalom semua. Hey. Aram kita nyembah Tuhan kita. Laban Tuhan kita, Tuhan ti nyelai. Amin. Hey. Come on. Besai be nama Tuhan, puji be iya. Pengerindu Tuhan besai, enda ulih kira. Aku enda ulih malas pengerindu Tuhan. Oh, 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 besai meh kuasa iya. Hey. Oh, oh, oh. Oh, kira kita pada besai meh. Besai meh nama Tuhan, puji meh iya. Amin. Pengerindu Tuhan besai, enda ulih kira. Aku enda, aku enda ulih malas pengerindu Tuhan. Oh, besar meh kuasa. Come on CBC, kita pada come on. Tuhan ku nyelai, Tuhan berkuasa, Tuhan di penolong hidupku. Tuhan kita, Tuhan ku nyelai, Tuhan berkuasa, nyawaku ditebus olehnya. Hey! Whoa. Whoa. Sekarang kita pada, come on. Besai meh nama Tuhan, puji meh iya. Pengerindu Tuhan besai, enda ulih kira. Aku enda, aku enda ulih malas pengerindu Tuhan. Oh, besai meh kuasa iya. Mari kita semua mana Tuhanku. Tuhanku nyelai, Tuhan berkuasa, Tuhan di penolong hidupku. Amin. Tuhanku nyelai, Tuhan berkuasa, nyawaku ditebus. Jera, Tuhanku nyelai, Tuhanku nyelai, Tuhan berkuasa, Tuhan di penolong hidupku. Tuhan kami, Tuhanku nyelai, Tuhan berkuasa, nyawaku ditebus. Sekarang kita berdoa, Tuhanku nyelai. berkuasa, Tuhan ti penolong hidupku. Tuhan kami, Tuhan ku nyelai. Here we go. Tuhan berkuasa, nyawa ku ditebus. Tuhan ku nyelai. Come on, CBC. Woo! Tuhan ku nyelai. Tuhan berkuasa, Tuhan ti penolong hidupku. Tuhan kami nyelai. Tuhan ku nyelai. Tuhan berkuasa, nyawa ku ditebus olehnya. Nyawa kami Tuhan, nyawa ku ditebus olehnya. Yeah. Nyawaku ditebus olehnya. Yes, Lord. We go. Ajaib kau Tuhan. Come on. Agung dan perkasa. Kau sumber kemenangan. Layak berkuasa memerintah. Here we go. Yesus. Yesus kaulah Raja mulia. Hey. Hey. Mari kita semua katakan, tak terbayang. Tak terbayang kebesaranmu dan tak terbanding kekuatanmu Tuhan. Kau megah bagiku. Come on. Segenap jiwa dan pengharapan telah ku serahkan untuk rencanamu Tuhan. Kau Raja atasku, hanya kaulah, hanya kaulah layak ditinggikan. Come on CBC, are you ready? One, two, one, two. Ajaib kau Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenangan, layak berkuasa, memerintah selamanya. Yesus, Yesus kaulah Raja mulia. Hey. Mari kita semua katakan, tak terbayang, tak terbayang kebesaranmu dan tak terbanding kekuatanmu Tuhan. Kau megah bagiku. Amin. Segenap jiwa dan pengharapan telah ku serahkan untuk rencanamu Tuhan. Kau Raja atasku, hanya kaulah, hanya kaulah layak ditinggikan. Hanya kau Yesus, hanya kaulah layak ditinggikan. Come on, Yesus ajaib. Ajaib kau Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenanganku, layak berkuasa memerintah. Ajaib kau Tuhan, ajaib kau Tuhan, agung dan perkasa. Kau sumber kemenangan, layak berkuasa memerintah. Yesus, Yesus kaulah Raja mulia. Hey, come on, Raja mulia. One more time, Raja mulia, Raja mulia. Woo! Beri kemuliaan bagi Yesus. Yes, Lord. Sebab kau satu Yes, Lord. Jesus. Tuhan, Nuan Tuhan ti nyelai. Nuan Tuhan ti ajaib. Nya kebuah pagi tu Tuhan, kami bekumpul Tuhan, deka muji nyembah Nuan Tuhan. Laban Nuan Tuhan ti patut dipuji. Yes Lord. Yes Lord. Besai menuan Tuhan ti patut dipuji Negeri Allah Taala ti mulia Lantang semua dunya Sekali besai Besai Menuan Tuhan Ti meri pemenang Nulung kami ngelaban penusah Kami nyembah Nuan Ngangkat ke Tuhan Tuhan kami ngangkat ke nama Nuan Kami meri terima kasih ke pemanah Nuan bab hidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu Nuan. Nuan aja ti Tuhan ba semua dunya ngau serega. Sekali lagi kita madah tang mesai ke Tuhan. Tusai menuan Tuhan ti patut dipuji. Negeri Allah Taala ti mulia. Lantang semua dunya. Besar menuan Tuhan ti meri pemenang. Nulung kami ngelaban penusah. Kami nyembah Nuan ngangkat. Tuhan kami ngangkat ke nama Tuhan. Kami meri terima kasih ke pemanah Tuhan bab hidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu Tuhan. Nuan aja ti Tuhan ba semua dunya ngau serega. Ngangkat ngangkat Tuhan. Tuhan kami ngangkat ke nama Nuan. Kami meri terima kasih ke pemanah Nuan bab hidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu Nuan aja. Yes Lord. Nuan aja ti Tuhan ba semua dunya ngau serega. Kalau kita pada Tuhan. Yes Lord. Tuhan kami ngangkat ke nama Tuhan. Kami beri terima kasih kepada Tuhan hidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu Nuan aja Tuhan. Tuhan aja ti Tuhan ba semua Tuhan kami ngangkat ke nama Nuan. Kami meri terima kasih ke pemanah Nuan ba pengidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu Nuan. Nuan aja ti Tuhan ba semua dunya enggau serega. Oh, kita ngangkat ke nama Tuhan. Tuhan kami ngangkat ke nama Tuhan. Jesus. Kami beri terima kasih ke pemanah Nuan. Yes, Lord. Kami semina bepanggai ba pengerindu Nuan aja Tuhan. Nuan aja ti Tuhan ba semua dunya enggau serega. Nuan aja. Nuan aja ti tu Nuan aja. Nuan aja. Come on, Nuan aja. Nuan aja ti Tuhan ba semua dunya enggau serega. Oh, kami nyembah Tuhan, Tuhan. Semina Tuhan, Tuhan. Semina Tuhan, Tuhan. Oh, Lord, we worship you. We worship you. Kami nyembah Tuhan. Oh, kami ngangkat ke Tuhan Tuhan. Kami ngangkat ke nama Tuhan Tuhan. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, kami beri terima kasih. Terima kasih Tuhan. Oh, we worship. Kami ngemesai ke Nuan. Kami sembah namamu. Mari kita ngangkat ke nyawa kita. Kita ngangkat ke hati kita. Sembah be Tuhan. Angkat ke nama ya Yesus. Oh. Kami sembah namamu Tuhan. Kami tinggikan Engkau Yesus. Oh. Kau disanjung tinggi. Oh, kami sembah Kau Tuhan. Kami tinggikan Engkau Yesus. Oh, Lord. Kami muliakan Kau Yesus. Segala basa, segala puji Tuhan. Yes, Lord. Ramsi misi kita semua. Kami nyembah Nuan. Come on. Kami nyembah Nuan. Yes, Lord. Kami nyembah Nuan. Oh Tuhan. Mari kita ngangkat ke nyawa kita. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. We worship you. Kami nyembah. Yes, Lord, you are worthy. Kami nyembah Nuan. Oh Tuhan. Come on, Sisi, kami nyembah. Come on CBC kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Oh Tuhan. Kita nyembah Tuhan. Kami nyembah Nuan. Yes Lord. Kami nyembah Nuan Tuhan. Kami nyembah Nuan. Kita ngangkat ke nyawa kita aja, kita nyembah Tuhan. Yes Lord. Kami Nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Oh Tuhan. Yes Lord. Kami nyembah Nuan. Yes Lord. Kami nyembah Nuan. Kami nyembah Kami nyembah Nuan Tuhan Tuhan Kami nyembah Nuan Tuhan Yes Lord We go. Oh Tuhan Kami nyembah Nuan Kami nyembah Yes Lord Oh Kami nyembah Nuan Kami nyembah Nuan Tuhan Nyembah Nuan Oh Tuhan Yes Lord Jesus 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 Engkau layak disembah Engkau layak dipuja Yesus Kristus namamu Oh Raja di atas segala raja Yang teratas di hidup kami Hanya ada satu nama Yesus Kristus Engkaulah Tuhan dan Raja kami Yes Lord Nama yang mengalahkan segala nama Kuasa yang mengalahkan segala kuasa Hanya Engkau Tuhan Yang layak disembah Tuhan Yes Lord Jesus Layak dipuji disembah Kaulah yang bertahta Dulu sekarang dan Come on CBC kita katakan Raja atas segala raja Namamu besar Come on Hey. Termu layak dipuji Come on Layak dipuji disembah Kaulah yang bertahta Dulu sekarang dan Raja atas segala raja. Namamu besar Yes Lord Come on Angkatkan suaramu Sembahlah Tuhan Layak dipuji. Lagu ini mengingatkan saya pada satu kisah di hidup saya sendiri. Lagu tu ngingatka aku ngagai siti pengidup ku yang aku tak akan lupa sepanjang pengidup aku. Dua utai ti nyadi dalam pengidup aku madah Tuhan atas segala Tuhan. Iya nya dua kali dalam pengidup aku dutur madah nadai harapan. Dutur madah perlu dibedah. Dutur madah kemungkinan akan Tapi satu utai ti ingat aku maya aku nadai pengharapan, maya aku nadai utai ti digenggam aku, Tuhan sentiasa bisi enggau aku. Tuhan selalu madang aku, siti utai yang ku selalu ingat, kemenangan enggi nuan, kemenangan enggi nuan. Kitai semua bisi pengharapan di dalam Tuhan, laban Tuhan di atas segala Tuhan. Amen. Yes Lord, arap kita belagu-lagu tu. Enti kitai bisi nama-nama ti nyadi pengidup kitai, ingat tu, Tuhan adalah di atas segala Tuhan. Tuhan adalah di atas segala-gala Tuhan. Amen. Kuasa hanya ditunduk dalam nama Yesus Kristus saja. Ingat tu, nyadi. Amen. Yes Lord. Mari kita cuma nyembah. Layak dipuji. Come on. Kau yang bertahta. Yeah. Dulu, sekarang dan. Come on. Raja, Raja atas segala. Namamu besar. Yeah. Come on. Layaklah Tuhan. Layak dipuji disembah Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan selamanya Tuhan Raja atas segala raja namamu besar termulia namamu namamu besar termulia nama Yesus namamu besar Yes Lord Jesus namamu besar Tuhan Engkau layak disembah Raja di atas segala raja Tiada yang mustahil Yesus Tiada yang mustahil di dalam Engkau Tuhan Yes Lord Jesus, Jesus. Haleluya. Sekarang kita berlagu-lagu terbaru. Kita isytiharkan bahwa Yesus adalah Raja segala Raja. Layak disembah. Haleluya. Layak dipuji disembah Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja namamu besar termulia layak dipuji layak dipuji disembah Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja namamu besar termulia Yes Lord layak disembah layak Dipuji disembah Kaulah yang bertahta dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja namamu besar termulia Yes, Lord. Amen. Endang amat Tuhan. Nuan meh Raja segala raja. Raja ti layak disembah. Raja ti layak diagungkan. Semua utai ba dunya tu di baruh kaki Nuan. Kami meri puji, meri basa. Mulia ngagai Nuan siku aja. The stage is yours. Oh Tuhan, pagi tu, tempat tu enggi Nuan. Haleluya. Dalam kita nyembah Tuhan. Dalam kita mempersiapkan diri kita terus menyembah dalam hadirat Tuhan. Kita akan memberikan persembahan persepuluhan. Persembahan ucapan terima kasih kita. Beri kita ngagai Allah Ta'ala pagi itu. Beri ku ati ti gaga. Oh haleluya. Haleluya. Alam semesta melukiskan kebesaran Tuhan bumi dan syurga menyanyikan kemuliaan namamu Hosana Hosana layak dipuji disembah Kaulah yang bertakhta dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja namamu besar termulia layak layak dipuji disembah Kaulah yang bertakhta dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja namamu besar termulia layak layak dipuji disembah Kaulah yang bertakhta dulu sekarang dan selamanya Raja atas segala raja namamu besar termulia namamu besar termulia namamu besar termulia. Hallelujah, Jesus. Jesus. Hallelujah. Terima kasih Tuhan. Hallelujah. Terima kasih Roh Kudus. Amin Tuhan. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Aram kita ngangkat ke jari kita ke Tuhan. Oh, let us raise up our hand. Mari kita angkat tangan kepada Tuhan yang telah memberi. Haleluya. Apai kami di surga, terima kasih untuk semua pemberi kami pagi itu. Kami bersampi, genap jari ti meri ti ngenjuk piring pemberi. Jari yang diberkat ke Tuhan Tuhan. Jari ti bekerja, jari ti memuliakan nama Tuhan. Berkat penghidup ti menyerah ke, oh, berkat jari ti nyerah ke semua pemberi pagi itu. Kau berkat ti datai ari Tuhan. Lalu berkat pemberi itu kena ngelekai, ngeremai. Lalu ngemansang ke pengawal Allah Ta'ala bak menua kami Tuhan. Jesus, terima kasih. Terima kasih ke pemanas Tuhan. Terima kasih ke berkat di melimpah datai ngagai penghidup kami. Lalu semua utai ti kemisi kami nya datai ari Nuan maka. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kita semua ada bersama. Semua nyebut Amin. Okey, tempat jari ke Tuhan. Ah, silakan duduk. Haleluya. Lalu ngutuk ku lalu ke semua bala anak-anak kita. Uh, saya jemput uh, Children Church, Ibu Apai Nai, bala anak datai ke mua tu. Au. Okey. Ya. Lalu ngutuk kita ngangau ke menyadi kita dua sampai ke sida. Ya. Ya, bala anak-anak sekolah minggu, ibu apa. Bala apai, bala indai, bai anak kita datai ke mua kita. Au semak ge au. Okey. Au. Okey. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai, nuan Apai kami ti badas. Nuan madah, Anang nagang anak datai ngagai aku. Awakka Tuhan, semua anak tu dibai kami ngagai Nuan. Laban kami deka awak tu, Tuhan, anak tu nyadika, oh, perengka Nuan, lalu anak tu diajar Nuan. Kami semina Nyadika apai indai dikena nuan mendidik bala anak tu. Nuan ti nyadika pun semua penemu lalu diberi ngagai bala anak-anak tu. Beri sida iya ati ti nangi, ati ti ngasi, indah secara peribadi sida iya nemu nuan, rinduka nuan lebih agi, Apai. Terima kasih Tuhan berekat ke semua bala anak-anak kami. Awakka dalam semua utai ti diajar sida iya enggau ati ti tebuka nerima leka jaku ti idup Awakka nya nyadika pelasar dalam setiap pengidup sida iya lebuh sida iya mansang besai dalam pengidup sida iya Apai. Berekatka semua bala pengajar, bala cikgu ti ngajar sida iya ngiring sida iya penemu dalam datai ba pengidup sida iya. Tuhan awakka lebuh sida iya ngajar bala anak tu satu kerinduan baka ati Tuhan mega nyadika pemela ngagai pengidup bala anak-anak tu Tuhan Jesus. Terima kasih Apai. Berekatka setiap iku bala anak-anak ditu ari ti pemadu mit, Tuhan sida iya diatu, Tuhan nyadika berekat ngagai ruang bilik sida iya mega Apai. Terima kasih Tuhan, berekat ngagai gerija kami mega Tuhan. Terima kasih Apai, kami muji Nuan, dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Okey, terima kasih bala anak-anak, bala apai enggau indai. Okey. Mansang ngagai Children Church. Ya, Pak. Okey, shalom semua. Uh, kita ada tetamu uh, dari Sabah ya Pak. Uh, jadi kita jemput mereka berdiri dulu. Ya, kita melalukan kedatangan mereka. Okey, beri tepukan. Okey, beri tepuk jari kita. Bisi empat iko. Ya, terima kasih Pak. Ya, sudah ya bisi program ngau kita pagi tu munyi ke dipadah ke menyadi kita bini tadi. So, terima kasih ya tim ha, juru jurulatih jurulatih ya pasukan-pasukan askar-askar hari Tuhan ti mela ti melayani anak-anak kita atau bala gereja kita ya sangat diberkati ya bersama terima kasih jadi pagi tu aku terpaksa ngena dua campur-campur tau ha, pagi ni kita pakai ha, pakai rujak rujak okey Aram muka enggau aku ba Joshua bagi satu, sila buka dengan saya bersama-sama dengan saya Joshua ya. Bagi satu, pasal ayat satu ayat satu ngagai ayat ke sembilan tau. Hmm. Ku ka macha Joshua bagi satu tu ya. Kira ka lanjutan ari pelajar kitai beberapa minggu lepas. Kita ku percaya tu ayat tu enda asing agi bagi kitai. Ya, Joshua bagi satu ayat satu ngagai ayat sembilan. Ya. Ha, bisi dia. Okey. Aku macha kitai begulai uh, belubah-lubah. Udah bekau pemati Moses ke nembiak Tuhan, Tuhan lalu bejaku ngagai Josua anak Nun, penulung Moses. Ku Tuhan bejaku, Nembiak aku Moses udah mati, angkat nuan enggau semua orang Israel bejalai meraka Sungai Jordan, lalu mansang ngagai menua ti diberi Aku ngagai sida. Ayat tiga, Semua endur ti deka diindik kaki kita, endang udah diberi Aku ngagai kita, munyi ti udah disemaya Aku ngagai Moses, kenyau ari menua puang enggau menua Lebanon nyentuk ngagai sungai besai nya, iya nya Sungai Euprates, semua menua orang Iti nyentuk ngagai Tasik Tengah di barat nyadika menua kita. Josua, ayat lima, Nadai orang ulih ngalahka nuan sepemanjai umur nuan. Baka aku ti udah enggau Moses, baka nya mega aku deka enggau nuan. Aku enda ngelengka tauka ninggalka nuan. Ayat enam, Nuan enda tau enda kering sereta berani. Laban nuan deka nguluka orang tu ngambi menua ti udah disemaya aku ngagai aki ini sida. Anang anang okey tang anang enda kering sereta berani lalu ngasika semua adat ti diberi nembiak aku Moses ngagai nuan. Anang limpang ari adat nya ngambika nuan mujur di sebarang endur nuan bejalai. Anang ngetu macha bup adat nya, adat tu, belematika iya siang enggau malam, ngambika nuan ngereja semua utai ti ditulis dalam bup tu. Nya baru nuan deka nyadi kaya, raja, sereta mujur di sebarang endur nuan bejalai. Kingatka jaku aku ti ngasuh nuan kering sereta berani. Anang takut tauka lemi semangat laban Aku, Tuhan Allah Taala nuan, bisi enggau nuan di sebarang endur nuan bejalai. Amen. Di sebarang endur nuan bejalai. Okey. Tu inya cerita siku Iya tu nya siku ari 12 suku bansa Israel ti dianjung ngintai, nyadi pengintai, okey. Menua nya suba. Lalu ba saat tu Joshua kitai meda Moses tu tadi udah mati. Okey. Lalu Tuhan bejaku enggau Joshua. Jadi ngelama tu Joshua tu tadi semina nitih aja. Ha. Just a follower. Baka orang ke ba Facebook berapa iku follower nuan? Ha. Berapa iku orang like nuan? Eh, he just a follower. Ha. Semina siku orang ti nitih ari belakang. Ya, seorang pengikut saja. Ya, tidak lebih daripada itu. Ti orang nganjung jadi pengintai, jadi pengintip, jadi spy, dia dianjung, ya dianjung jadi orang ti biasa aja. Ya siku orang ti biasa. Tang lebuh Moses sudah mati, jadi apabila Moses telah meninggal dunia, dia Joshua tu tadi lalu diasuh Tuhan mengambil alih. Ha. Lebuh Joshua mati, dia aku ngasaika nama kebuah Tuhan bejaku ngagai Joshua kering sereta berani. Jadi tema saya pada pagi hari ini iya nya kering sereta berani. Okey. Nama kebuah Tuhan menyebut nuan mesti kering enggau berani laban Joshua tu tadi takut. Ya. Moses sudah mati, of course iya takut. Kasut ti dikena Moses nya terlalu besai. Iya ngambi tempat tauka ngambi alih ari Moses, ari Musa. Jadi cabaran nya besai. Menua Kanaan nya besai, munsuh nya besai. Ya. Ti kita meda kota Kanaan, kota ke diambi sida nya besai, kuat, tegap, kukuh. Tidak ada siapa pun yang dapat mengalahkan kota nya tadi, menua Kanaan nya. Nya besai. Nya ti ngenakutka iya. Lalu Tuhan meri reaffirm jaku peneguhan, kepastian, jaminan anang takut, kering sereta berani. Kering enggau berani laban cabaran nya besai. Lalu iya enda kala nyadi ketuai. Iya semina nyadi orang ti nitihka aja. So, Joshua nuan mesti kering enggau berani. Tema tiga kali Tuhan nyebut munyi nya. Ya. Joshua nadai orang ulih ngelaban nuan sepemanjai umur nuan, ku iya. Ya. Aku deka enggau nuan, lalu aku enda ngelengkaka nuan. Tuhan madah ngagai Joshua, lebuh iya madah nuan mesti kering enggau berani laban aku deka enggau nuan. Aku enda ngelengkaka nuan. Lalu semua menua ti diindik nuan tu deka diempu nuan magang. Menyadi, ya, pada pagi hari ini, nama ti ngasuh kitai takut? Ya. Jaku tu iya ngasuh kering. Jaku tu ngasuh berani. Kering mungkin ari segi tubuh, kering ari segi semengat, kering ari segi kerohaniannya. Ya. Kamu mesti kuat. Kamu mesti berani. Ya. Anang ngasuh orang bukai ngenakut ke nuan. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Lebuh kita nerima aku tingatka. Ah, nerima berita ti jai. Ah, menyadi kita Matthew madah tadi. Oh, dutur madah Aku bisi staf ya tu berapa bulan ke lepas bulan kemari dia iya nanya nima berita laki iya tiba-tiba bisi penyakit kanser lalu seminggu nya seduai melaki bini iya tusah mati laki iya nyabak iya nyabak nadai daya tekenyit ya sigat kering ya Bersukan kin kia, main badminton. Tapi pabila datai betemu enggau dutur, chik, oh, nuan bisi kanser. Lalu kanser tu nya kanser ti jenis agresif, ku iya. Lalu iya tusah mati. Jadi orang ini laki iya tu tusah mati. Oh iya bisi kerja, iya bisi anak. Lalu tutur madah kanser nuan tu agresif mai. Lalu satu minggu iya nerima berita nya, iya takut. Ya, iya irau, iya tusah ati. Dia datai ke bilik aku, aku minta ampun. Aku enda ulih fokus kerja. Ah, berita ti diterima aku tu ngenusahka kami sebilik. Oh, aku okey. Jadi tu siti berita ti ngenakutka kitai kan? Ya. Utai ti enda disadang kitai. Oh, semua orang enggai nerima berita ke nya. Lagi nya situasi orang ti sakit. Joshua tu situasi ya, situasi beperang enggau munsuh. Munsuh nya mungkin dalam bentuk penyakit ngagai kitai. Iya try dia cuba untuk menggagalkan rencana Tuhan lalu iya nyerang runding nuan la ke nuan takut. Iya nyerang ati perasaan enggau emosi nuan la ke nuan irau. Ya. Nyadi dua tiga minggu tu tadi semua utai ke datai ngagai meja atau ke datai ngagai runding tu semua yang datang adalah bers Semua tentang ketakutan. Ai, aku madah. So nya alai I come up this morning enggau jaku Tuhan ba Joshua tu, kering serta berani. Ya. Mungkin kita gawa dalam company kini. Oh, stable. Nak tanya menyadi kita Kevin. ya, tiba-tiba, oh, company tukar ownership tauka dasar betukar kompeni tutup lalu kitai tepaksa ngiga kerja baru. Kan? So, reti ke nya tadi ketakutan tu tadi mayuh sumber iya. Ya. Jadi Joshua tu tadi iya takut. Puh, berat tanggungjawab tu. Ya, enda selesa utai tu. Sesuatu yang tidak selesa, sesuatu yang ngasuh kita nya tadi, oh, takut. Tauka serangan ari utai bukai munyi ke minggu nya kemari bisi menyadi kitai ku nusi kita besasi. Lebuh orang nyerang iya ba Facebook media sosial sampai dia tidak tidur tidak makan semilan hari. Ya, orang ngutuk iya, orang bejai iya, nuan mesti turun pangkat, nuan mesti meletak jawatan, you are nama nuan nak layak duduk dia. So all sort of this thing, semua utai ke baka tu nya tadi serangan. Ingat jaku Tuhan dalam Epesus, kita bukan melawan darah dan daging. Kita melawan penguasa-penguasa, penghulu-penghulu di duara, kuasa-kuasa ti jai, kuasa petang ti enda enda dipeda kitai. Nya dunya kitai. Kita beperang, kita belaban enggau semua utai ti datai ngagai pengidup kitai. Nya meh utai ke datai ngagai Joshua. Lalu siti aku deka mai kita ngagai Kerja Rasul, bukan kerja Rasul. Raja-Raja 19. Satu Raja-Raja 19. Tok kronik gi. Ha? Satu Raja-Raja 19 ayat 1 2 3. Satu Raja 19 ya. Satu Raja-Raja ayat bagi 19 ayat 1, 2, 3 ke 4 aku macha nyelek sampai ayat 5. Raja Ahab lalu madah ngagai bini iya Jesebel pasal semua utai ti udah dikereja Elijah enggau chara iya munuh semua nabi Baal. Jesebel lalu ngirumka pesan ngagai Elijah, Awakka bala petara munuh aku enti aku lebuh maya tu pegila enda ngereja ngagai nuan utai ti udah dikereja nuan ngagai bala nabi Baal. Elijah takut lalu lari. Iya mai orang gaji iya lalu mansang ngagai Beer-seba di menua Judah. Penyambungan baru. Iya lalu ninggalka orang gaji iya dia. Elijah bejalai sehari nya ngagai menua puang. Iya ngetu lalu duduk belindung di baruh sepun kayu ngajihka diri mati. Utai tu kelalu balat Tuhan, ku iya besampi, ngambi ambi nyawa aku manas agi aku mati. Wow. Tu siku nabi benama Elijah. Udah ngaga kerja aja, telah melakukan mujizat yang luar biasa. Api turun dari serga, lalu menghanguskan semua uh, namanya tadi persembahannya tadi ti udah ditata ngau ai amat. Udah nya, siku indu ti benama Jesebel, bini Raja Ahab tu tadi lalu deka munuh iya. Nganjung surat intimidasi, surat ancaman, au, ka munuh iya. Ti orang nganjung surat ngagai nuan, tulis lanjung orang dengkah ba uh, peti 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 surat nuan. Au, ancaman bunuh. Au, beketu. Enti kitai terlibat enggau political rival kitai mayuh orang ulih ngaga kitai laban semua nya ka menjatuhkan magang. Lalu ancaman bisi nyadi baka nya. Jadi Nabi Elijah ini tadi iya nerima ancaman dari Jezebel ti ka munuh iya. Lebuh iya ninga rita nya iya takut. Iya lari. Iya belalai lalu sampai satu saat iya besampi minta Tuhan munuh iya. Betapa ketakutannya tadi ulih melumpuhkan kehidupan dia. Amen. Ketegal siti statement, surat ancaman ari Jezebel. Jezebel tu nya roh yang menakutkan. Roh ti ngasuh kitai takut. Roh ti ngasuh kitai nya tadi lumpuh. Roh yang melumpuhkan kita, roh yang menakutkan kita, roh ti ngasuh kitai enda ulih tekereja ke utai, lalu roh tu tadi semina hanya mampu melihat kelemahan, mampu melihat masalah. Jadi roh intimidasi dari Jezebel ni tadi ngasuh fokus mata kitai tadi ngagai perasaan takut. Ya, aku percaya saat tu lebuh kitai ditu nya tadi Kitai mega mengasakan roh Jezebel. Oh, takut aku. Ai, saya tidak pernah melakukan itu. Saya tidak pernah berbuat perkara. Suatu yang baru. Suatu yang membuatkan kamu keluar dari comfort zone. Jadi kamu melakukan sesuatu yang baru. Pun boleh satu roh Jezebel yang cuba menakutkan. Ngemba, roh ti ngemba kitai. Roh ti ngasuh kitai enda ulih tekereja ke utai. Roh Jezebel. Bahayanya. Roh Jezebel tu adalah roh kegelapan. Iya ti nyerang runding kitai, nyerang emosi kitai, ngasuh kitai kesal, ngasuh kitai enda selesa. Seluruh tubuh jiwa tu dikuasai oleh iya. Nya alai tidak dinafikan seorang nabi yang hebat seperti Elijah sanggup lari walaupun dia mampu melakukan pekerjaan mujizat yang luar biasa tapi dia sanggup lari laban roh Jezebel tu tadi roh indu ti ngenakut ke tadi ngasuh iya lari. Ukai semina ngasuh iya lari, ngasuh iya munuh diri empu. Lebuh kitai dihadapan dengan situasi yang kitai apply dalam pengidup kitai. Ya, mungkin tadi kini kita aku saksi pasal cerita indu tu tadi. Laki ya. Berita. Atau mungkin kegagalan dalam hidup kita. Oh, kecewa. Sanggup orang munuh diri. Atau ke stres ya. Lebuh kita stres kerja, kita nadai daya, kita takut. Ba upis kita kini, ba kerja kita, ba pelayanan kita, ba ruang bilik kita, lalu kita takut berhadapan ngau situasinya. Ya, takut. Apalagi tuan bertemu dengan bos tuan ti mangah. Orang tindak. Oh. Tapi sebenarnya ia tak ada yang medis ke kita kan. Nya emosi nya tadi, perasaan kitai nah. Bedau nyadi utai nya. Ya. Jadi ingat sebelum sesuatu yang hebat berlaku. Ya. Elijah takut lari bersembunyi. Lalu Tuhan ti tadi ti bejaku ngagai iya ti menyertai pelayanan iya tidak meninggalkan dia. Ya. Tuhan meri keberanian baru ngagai iya. Tuhan bejaku baru ngagai Elijah. Lalu baka nya mega Joshua. Ya, lebuh Joshua takut menghadapi cabaran, takut mengalami sesuatu yang baru, Tuhan datang pada tepat pada waktunya. Memberi jaminan, memberi keberanian. Joshua, nuan mesti kering serta berani. Menyadi, ti bisi impian nuan, ti bisi cita-cita nuan, ti bisi keinginan dalam ati nuan ti bedau tercapai. Tapi dalam masa yang sama nuan menghadapi satu kemuskilan. Utai nya tak mampu dilaksanakan, tidak mampu tercapai. Nuan diintimidasi, nuan ditakutkan, nuan diemba. Oh nadai ulih nya, nadai kala kitai sebilik ku iya madah. Nadai kala purih kitai datai ba nya anak. Ya. Mungkin dalam segi pendidikan kitai, ya, anak-anak kitai, oh kitai bersusah payah. Oh, nadai siku ba kitai sebilik kala bulih degree, kala bulih master, kala mangku pengawa ti besai, kala nyadi dutur, nyadi lawyer, nyadi YB. Laban nya utai ti baru. Tang pagi tu Tuhan bejaku, purih nuan bisi diangkat ke ba tempat nya. Amen. Laban nuan purih Joshua. Amen. You are the generation of Joshua. Kering serta berani. Amen. Ya. Jadi pagi tu Orang ke takut. Aku mega enda dinapikan lebuh aku behadapan enggau situasi ke banyak aku takut. Tang Joshua tu tadi datai ngagai Tuhan. Tuhan datai ngagai iya. Iya betemu. Nyadi, baka nya mega Elijah tu. Iya datai. Iya ngiga Tuhan. 40 hari iya bedoa. 40 hari iya bepuasa. Iya lari, ukai lari baka nya aja. Tang iya lari enggau bedoa enggau bepuasa. Sampai iya nyau lemi tulang. Sampai dia terlalu lemah. Sampai iya enda mampu. Sampai malaikat Tuhan datai makai dulu nuan. Laban pejalai nuan agi jauh. Biar bepuasa ngiga kekuatan ti datai ari Tuhan. Amen. Iya besampi ngiga kekuatan datai Tuhan. Lalu ba tempat nya iya betemu enggau Tuhan. Iya menerima kekuatan ari Elijah lahirlah siku nabi ke benama Elisa. Ari Elijah tu tadi ti takut tang datai ngagai Tuhan bangkit seorang generasi ke benama Nabi Elisa ti ngaga kerja dia dua kali lipat ari ti digaga Elijah. Amen. Pertama, ia harus berhadapan enggau munsuh Munsuh iya Jesebel. Jesebel nya semina indu. Indu bini Raja Ahab. Tak indu tu tadi lebuh iya meri ancaman. Iya sangat mengerikan, sangat menakutkan. Lalu iya melumpuhkan seluruh pelayanan Elijah. Ari siku nabi ti diguna Tuhan ngaga kerja ajih. Tang lebuh Tuhan datai ba tempat ti betul, tempat ti tepat, tempat ti udah disemayaka Tuhan, iya betemu enggau Tuhan. Engkau mesti kuat. Labu Elijah diangkat ka idup-idup ke serega. Lalu serayung Nabi Elijah tu labuh. Lalu nya ti diguna Nabi Elisa ngereja pengawa ajih. Dua kali lipat pengawa ti dikereja Nabi Elijah ti kitai macha ba satu Raja-Raja nya sampai ujung. Nemu kitai cherita iya dia. Lahirnya satu generasi yang kuat. Lebih kuat dua kali lipat. Apai, indai, anak pagi tu. Are you ready? Sedia? Taun tu tema kita adalah inya kitai meda kereja ajih ngagai Tuhan. Amen. Nya alai nang enda dinapikan. You have to face it. Nuan harus berhadapan, nuan harus betunga mua enggau situasi ti baka tu. Ya. Lebuh nuan betunga mua maksudnya you are very close. Semak amai sesingkang. Wow. Kelalu damping maksudnya iblis is away. Ya nemu nuan tu bahaya, ya nemu nuan tu ancaman, ya nemu nuan tu akan mencapai sesuatu yang besar. Tuhan melakukan sesuatu yang luar biasa. Nya alai utai nya datai ka ngaga roadblock ngagai pengidup nuan. Nuan mesti nemu kebenaran tu. That is the truth. Kebenaran nya apabila cabaran terlalu besar, masalah terlalu besai, penyakit terlalu besai, Tuhan benung bekerja. Iblis ngai ngambi peluang lalu ngai iblis ngambi peluang nya deka nagang nuan mansu maju ke depan. Ya. Okey. Nya utai ti nyadi. Ya. Lalu Elijah angkat ari perasaan ti ka sampai iya besampi minta Tuhan munuh iya. Sampai iya besampi minta, oh, kala kitai baka nya, oh Tuhan berat meh tu. Enda ulih aku melalui saat tu. Pedis amai ati aku tu, kecewa amai aku tu. Hancur hati aku baka bagaikan kaca. Nama nya? Labuh ke lantai lalu pambar bederai. Hancur, serpihan pun nadai ba pengidup aku tu ku iya. Ya. Nadai harapan agi. Ya. Dutur madah tu aja umur aku idup. Ya. Dutur madah, Tu aja umur aku ulih idup ba dunya tu. Ya. Dutur ulih madah, dunya ulih madah baka tu. Tang Tuhan kita nya Tuhan ti besai agi ari semua utai. Amen. Lagu kita tadi, Tuhan yang besar, Engkau yang hebat. Menyadi, cabaran sigi bisi. Nya alai lebuh kita meda Elijah tu tadi, ya. Ya balat amai takut. Mungkin nya ari segi pendidikan kitai. Oi, wah, ti kita ngasaika enda nembiak ba nembiak mayuh kitai ditu nembiak universiti. Wah, semester satu diatu menyadi ngagai apai indai ti kita deka layak untuk interview ngagai perintah kita mesti bulih CGPA. Grade himpunan nya mesti tiga poin ke atas baru nuan disenaraikan untuk interview nya. Ha, ti nuan alang-alang tadi 29, 28 ke baruh nya pedih nuan sigi enda senarai dalam kerja perintah. Ha. So, anak-anak 3 poin ke atas, 3.5 this list anugerah dekan. Ha, nya nyamai nya dah ngasuh masuk dalam list dalam bakul kitai. Ha, dalam bakul. Semina nunggu nuan perform maya interview, maya ujian psikometrik. Ha. Ya. Jadi nya nyamai. Ya. Jadi dia tu mega orang ke kerja perintah mayuh cabaran. Oh, ni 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 kita bertemu enggau AI, artificial intelligence, Facebook, semua utai nya ngena mega. Pu tusah mai. Orang tua-tua enda ulih catch up. Pedis amai, stress kerja. Tanya, eh stress mai kerja dia tu. Mayuh orang ka pencen, ramai orang mau pencen awal. Ya. Terlalu stress, tertekan. Suba nyamai kerja perintah ku orang. Diatu anah melangkah kaki nya pun terasa berat. Reti nya tadi baka Elijah ya, roh Jezebel tu datai untuk menakutkan kitai. Ha, ba kebeni, ba dini-dini endur kitai. Roh nya terngasuh kaki nuan nya berat untuk melangkah. Semangatnya terlalu merudum jatuh. Ha, sabi itu dah roh Jezebel. Roh yang menakutkan kitai. Roh yang melumpuhkan semangat kitai. Roh yang menyebabkan kitanya tadi tidak mampu berput, nama, mencapai potensi yang sebenarnya. Sebenarnya dalam kehidupan kita itu besar. Peda dia Joshua nya tadi. Oh, musuhnya besar, orang Amaleknya besar, menuanya kumai kita menua gergasi. Tanah Kanaannya adalah menua yang dihuni oleh antu gergasi. Dia tu orang yang besar, gagah, kuat. Nya alai lebuh kita meda, lebuh sida nyadi spy iya madah, kami tu mit. Kita ni kecil, mereka ni besar. Ah, baka Hulk Hogan, baka ahli-ahli gusti ke besai-besai, baka orang ke enggau sukan nama tadi? Sukan yang berat. Badan mereka besai baka Goliat. Nya, nya generasi iya nya. Orang ti besai, mayuh kita ja betempung enggau Goliat. Besai. Menakutkan, menggerikan. Siapa mampu ke depan? Ya. Nadai siku. Ya. Dan datai muncul Daud. Muncul Daud di tengah-tengah kompleks. Nama kompleks ba kehidupan nuan. Nama masalah ba pengidup nuan? Nama utai ti ngenakutka nuan? Apa yang menakutkan kamu pada saat ini? Masa depan kitai? Wah. Enti kitai meda amai aku nusi minggu nya kemari, siti universiti mesti sepuluh iku grad 10,000 graduate keluar. Berapa iti universiti awam, universiti swasta, bepuluh-puluh ribu, beratus ribu sekali keluar, sekali convocation dalam setaun. Marketplace pekerjaan berapa iti aja. Jadi tua irau baka ni aku ka bersaing dalam marketplace tu. Dalam peluang pekerjaan tu. Nya menyadi roh Jezebel menakutkan kitai, ngasuh kitai nadai harapan. Betul? Wah. Mungkin kita meda, oh semua kawan-kawan aku udah bisi partner magang. Ah, orang udah bisi laki, udah udah bisi bini, aku bedau. Nai takut. Semua orang udah bisi magang, aku feel lonely. Oh, ketinggalan. Roh intimidasi datai ngenakut ke kitai. Ngasuh kita nadai harapan, nadai nuan tu, nadai puri ah. Bunyi pasal ini. Ingat kita kesaksian pasal ini. Nuan tu nadai puri ah. Punas ko iya. Weh nya apai punas ko iya. Ingat ti tai pasal ini nah. Roh intimidasi. Tapi di saat nya Tuhan datai meri pulih. Amin. Tuhan enda terbatas enggau cara. Mayuh cara. Ya. Menyadi dalam Tuhan. Roh ti datai ngagai roh yang datang kepada Elijah. Roh dari roh Jezebel. Iya lari. Ukai semina iya lari, iya ngelalai kediri. Iya ukai semina iya ngelalai kediri, iya besampi minta Tuhan munuh iya. Wow. Menyadi, kita mesti angkat. Kita mesti baka Joshua, kita mesti seperti Joshua. Tuhan meri peneguhan ngagai Joshua. Ya, kita meda tadi. Joshua anang takut. Kering serta berani. CBC anang takut. Kering sereta berani. Ya, amen. Kering sereta berani. Enda ngira baka ni pemesai. Aku bejaku ngagai nuan, aku mega bejaku ngagai aku empu. Amen. Nyamai pastor, berani. Nadai berani aku. Sama sebaka magang kitai. Amen. Mensia, human being, tubuh kitai tu sama, emosi kitai tu sama. Aku ukai dibulih DNA ke datai ari atas lalu nyelai agi ari kida. Sama kitai tu. Amen. Kitai sama behadapan nya alai aku bediri pagi tu madah ka agi nuan bisi roh ti besai agi ari roh Jezebel iya nya roh kudus Tuhan amen roh kudus Tuhan sebab roh yang ada dalam kita ini lebih besar daripada roh yang ada di dunia ini amen roh nya iya nya roh kudus ya kita meda ba kerja rasul bagi satu Ya. Ya, kerja rasul pasal pertama tu bejaku pasal semua bala pengikut Yesus. Anak-anak murid dia. Sebelum ini, sebedau tu, sida tu orang ti nitih. Orang ti meda kerja aja. Semina sida jadi penonton. Ya. Mereka adalah orang yang menuntun pekerjaan Tuhan, keajaib Tuhan, mujizat Tuhan. At the first place, Mereka adalah orang yang menuntun mujizat Tuhan. Jadi penuntun. Tapi sampai pada suatu saat Yesus diangkat ke serega, lalu sida iya tinggal, Yesus madah aku deka meri kita roh. Anti ditu, Roh Kudus deka diiri ngagai kita. Menyadi kitai semua tu orang pengecut magang, orang takut magang. Utai ti ngasuh kitai berani iya nya Roh Kudus Tuhan. Amen. Nya alai ba kitai bansa Iban, oh bisi jaku nampuk. Nemu jaku nampuk orang mit enda nemu nya. Nampuk reti nya aku mis enda manah tu ilustrasi tu tang awak ke kita faham. Reti nya tadi awak ke nuan berani, awak ke nuan kering, awak ke nuan tau serang. Engkau menjadi orang yang kuat. Betapa jaku bahasa Melayu betapa. Cerita Pirmli bisa ya. Cerita Pirmli ingat kita ya. Ha, tahu. Jadi tiga orang ini Doremi ini mereka pergi betapa. Yang pertama datang hantu, ular, jembalang. Eh, semua yang menakutkan mereka. Ha, siapa yang dapat bertahan sampai akhir, merekalah yang akan mendapat upah. Keberanian. Baka nya pengidup kita itu tadi. Pengidup kita itu tadi mayuh utai datai antu jemalang. Jaku Tuhan madah dalam Efesus bagi 6. Kita bukan melawan darah dan daging. Kita melawan penguasa-penguasa, penghulu-penghulu, kuasa-kuasa gelap di udara. Jadi semua utai itu datai nyerang kita. Amin. Nya utai ke nakut ke kita. Exactly the same. Amat spiritual ke sida ati nya firmly tu tadi. Kita Iban tu tadi. Nampuk ngagai bukit, nike ngagai bukit ngiga pengaruh. Ya, tang kita puji Tuhan bisi Roh Kudus Tuhan. Amin. Roh Kudus Tuhan nya besai agi ari semua roh ti bisi ba dunya. Nadai kuasa ulih ngalahka iya. Amin. Jesus madah semua kuasa di dunya enggau di baruh dunya di baruh kaki Jesus. Wow. Luar biasa. Aku meri nuan kuasa ke Tuhan. Ya. Menyadi 12 iku murid enggau 120 iku sida ti besampi ba sadau seati serunding sepenemu. Lalu sida nya nyadi orang ti ngubah dunya. Nadai takut ke Empayar Rom, nadai takut ke Raja Kaisar, nadai sakut ke semua orang mayuh bediri ba mua tu. Aku suba niki stage tu pekat kemi bejaku. Penakut kitai kan. Nak nyamai ke berdiri ditu suba. Tang puji Tuhan diatu I enjoy. Ha? Enjoy artinya tadi kitai menikmati bejaku ukai ngasuh terpaksa, ukai tertekan, ukai irau. Tang lebuh Roh Kudus enggau kitai, kitai berani. Amen. Kitai kering. Amen. Ya, kitai enda takut. Amen. Ya. Oh, pastor mayuh-mayuh tetok. Ya. Enda ulih aku. Oh berat meh masalah kewangan. Oh nadai masalah. Kita meda oh stasi situasi oh bank statement kita account kita. Baka ni aku besekolah ke anak aku tu. Ya. Berat bebanan. Ya. Baka ni aku ka nganjung kita besekolah. Ti kita meda ba statement ba anak-anak kita ke nerima tawaran nya kan. Perintah engka nya sampai 30 berapa belas ribu, puluh ribu. Dia nya madah diskaun berapa belas ribu aja. Reti ke nya tadi besai ungkus nya. Enggau pengering nuan, enggau penatai pemisi nuan, enggau pekerjaan kitai, kitai enda mampu menyengolahkan sida, nganyung sida belajar ngagai sekula ti tinggi. Orang ke bisi duit aja meh. Nya aja jaku kitai tadi nah. Baka aku suba, nama Tuhan nuan Tuhan meri aku peluang belajar. Peda deh tu. Duit aku nadai. Di ngasak ati aku aja Tuhan. Sampai aku bekenya deh. Di ngasak ati aku aja Tuhan. Tawaran tu dengkah ku dia. Lalu aku merening ke nya. Eh, lupakan sajalah. Engkah letakkan saja tawaran, surat tawaran nyambung pelajar nya tarik TC. Nadai duit bah. Apa indai kerja kebun getah. Lada nya mungkin setahun sekali bisa berbuah berapa aja. Bumai padi ukai untuk dijual dempa ke diri empu. Gaji sekera berapa ringgit aja, lapan ringgit sehari. Maya nya. Baka ni ka besekula deh. Lupakan saja ku aku. Aku datai lalu baka nya meh tadi. Baik aku bup kudus tu, puji Tuhan dah ngelala Tuhan. Ti enda ngelala Tuhan, nyangka baka Elijah nya tadi, nya tadi. Habiskan riwayat aku ditu aja Tuhan. Lak ka aku enda ngingatka impian aku ti besai nya. Kapa nuan meri impian ti besai ngagai aku ti utai tu nadai disedia ngagai aku. So, aku kediri membawa ati kekecewaan, kesedihan, pilu, sinu ati nya nya datai pa sinu sinu kediri empu. Dia aku besampi. Puji Tuhan nya da jimbai bisi dia. Iya datai ngagai rumah aku. Aku baru pulai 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 mutung. Manager Sesco ngangau ke ngagai kian ko iya. Aku nadai bemimpi. Ya, siku bala gereja kami. Iya deka melanja nuan sekolah. Meri duit kena nuan nurun sekolah. Bini iya, niang bini iya, bemimpi meda aku. Aku semina besampi aja. Nadai kala terunding aku orang bukai dini bulih duit. Ya, kena nurun sekolah. Dia nya bini meri tanya tadi sesko tadi nyadi kita Gloria niang suba. Ya imam nyadi kita Elda Jimbai datai madah. Ya datai nuan ngagai Sesko Township ya ka berandau nuan. Datai aku betemu enggau iya din dia madah aku ninga bini aku bisi mimpi meda mua nuan. Lalu meda nuan. Dia jaku bisi datai tulung sanu nya, ku iya. Jaku Tuhan ti didinga indu tu tadi. Iya bemimpi, ukai ke nya bemimpi enda ni mai, ku iya. Au, tak setengah iya mimpi, setengah tesedar. Lebuh iya duduk ba living room sida iya. Iya meda aku, tulung sanu nya, ku iya. Lalu Tuhan datai, lalu debai iya. Nya alai aku datai sakat tu, datai ditu, bediri ditu. Ketegal pengasih Tuhan, amen. Di saat enda mampu, di saat nadai daya, di saat aku pulai ngingat ke pemanas Tuhan ti nguna orang bukai bansa Cina. Ya. Bala gereja tang bisi ati Allah Taala Tuhan nguna orang tu. Kena aku duit disua ke cash money. Da suai nupan aku numpang sida nurun ke Kuching nurun sekula. Da suai diau enggau sida aku ka ngajung nuan kin. Wow. Luar biasa kan? Itulah kehebatan Tuhan kitai. Di saat kitai enda mampu, di saat kitai takut, di saat kitai nadai harapan, di saat semua seluruh dunya tu ngenakutka kitai magang, datai jaku Tuhan meri kitai pengharapan. Amen. Nya. Nama utai ke mar deh? Jaku Tuhan madah, mar daripada mensia tang ulih dikereja Allah Taala. Amen. Tiada yang mustahil di dalam nama Tuhan. Tapi untuk percaya ngagai utai tidak ada yang mustahil nya ukai nyamai. Nyabak neritik ai mata. Ya. Seluruh tubuh jiwa kita itu tadi diserah kita ngagai Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ya. Aku nadai plan tu ka bekunsi ku tanya. Tapi lebuh ke ngingat ke utai ke diasai ke Elijah. Ya, utai ke diasai ke Joshua tu cabaran mai siti bansa. Ya, utai ke diasai ke bala sida murid-murid Tuhan Jesus. Mayuh karakter. Lebuh sida ngiring bala tu tadi mayuh jaku. Ha? Mayuh jaku. Bisi ke setuju, bisi ke enda setuju, bisi ke jampat jaku, bisi ke jampat ringat, bisi ke jampat pedih ati, ada yang cepat merajuk, ada yang cepat meradang, ada bisi cepat ngeransik. So semuanya tadi roh Jezebel menakutkan kitai. Tak payahlah play safe saja. Ha? Selamat aja bah, ikut saja kan. Tidak payah susah-susah. Ha. Tapi Tuhan madah, you are Joshua. Amen. Kering serta berani. Strong, be strong and courageous. Ya. Jangan takut, jangan gementar. Ti nuan bisi takut ngelama tu anak, bisi gementar, bisi masalah takut ngagai dalam pengidup nuan datai serah ngagai Tuhan. Lebuh kita datai ngagai Tuhan, Joshua Lebuh iya datai ngagai Tuhan, ari seorang ti takut, iya nadai takut sekali-kali. Kitai mesti datai ngagai Tuhan lalu kitai betemu enggau Iya secara peribadi hinggakan semua ketakutan kita nya lenyap. Amen. Jaku Tuhan madah, baka bangkang ke ditikau ngagai tasik, penakut nya tenggelam. Nuan enda akan betemu enggau bangkang. Nemu bangkang? Tating pukat kita nya. Ha, timah kecil iya. Ya. Ka nuan nyelam ba Laut Merah nadai meh nuan tepeda. Penakut, perasaan takut kita tenggelam. Tidak pernah muncul lagi. Amen. Lebuh iya bisi, tu ngingat ke jaku Tuhan. Lebuh iya datai, tu ngingat ke jaku Tuhan. Menyadi, tu kunsi aku pagi tu. Jangan takut, jangan gementar. Be strong and courageous. Kering serta berani. Ti nuan takut, ti nuan gementar, nuan mesti datai ngagai Tuhan sampai nuan besampi, sampai nuan nyabak, sampai nuan manjung, sampai nuan nyungkur ke diri ngagai Tuhan, sampai nuan diangkatka nyadi orang ti kering sereta berani. Enda chukup, oh aku besampi, Tuhan takut amai aku tu. Enda chukup nuan madah Tuhan takut aku tu. Nuan mesti sampi, nuan mesti merenungkan firman Tuhan siang dan malam dan melakukannya. Nya baru nuan nyadi orang ti berani. Amen. Wow. Cabar diri empu kitai. Nya alai situasi tu berlaku. Nya alai ketakutan tu berlaku laban Tuhan melakukan ingin melakukan pekerjaan ti besai. Peda 12 murid Tuhan Jesus takut. Wah, Jesus dah nadai agi. Orang ti ngaga kerja ajih nadai agi. Nya meh maya sida iya ngaga kerja ajih. Amen. Nya alai tema ambassador be a miracle. So nadai alai takut agi. Anak-anak kitai, you are not too young. Nuan ukai kelalu biak, tapi nuan ngansah pengidup nuan enggau leka jaku Tuhan. Ngansah pengidup nuan enggau sampi nuan. Ngansah pengidup nuan enggau nyembah Tuhan. Ngansah pengidup nuan enggau orang ti dikelingi nuan nya tadi begulai enggau sida iya. Ya. Amen. Menyadi dalam Tuhan. Nya alai kena ku ngujungka iya. Siku orang ke benama Gideon tu pun takut kan. Sida tu, sida iya belalai laban orang Israel, orang bansa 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 Palestin terlalu jahat. Sida iya nerumpak. Ingat kita bisi kala meda cerita movie Barbarian, cerita-cerita Cina bisi, cerita kungfu Cina. Oh datai perompak. Oh, nyerang sida iya, ngerampas, munuh, membunuh. Datang perompak membunuh, mencuri, merompak. Ha? Mencederakan. Ya. Jadi baka nya Gideon tu tadi, dia bersembunyi. Sampai ke dia tahu nya munsin orang bumai ngetau. Nungkuk padi sida iya belalai jauh din takut dirumpak orang. Ha. Gandum lah maya nya nadai padi. Belalai takut. Tak nya Tuhan nadai. Gideon ku iya. Nuan bujang berani. Besampi aku pagi tu Tuhan bejaku ngagai kitai. Nuan bujang berani. Sebut. Ha? Nuan bujang berani. Aku bujang berani. Sebut. Aku indu ti berani. Sebut. Ya, ya, ukai statement aja nya tadi. Tapi ya lahir dalam hati kita. Itu adalah seorang pahlawan. Ya. Apa orang kata dia ada istilah orang sekarang. Adi guru. Siku indu kitai Iban dinobatkan sebagai adi guru ngaga pua kumbu ingat tu nah. Reti nya orang yang maha pakar, orang yang maha hebat, orang yang maha kuat. Nuan meh bujang berani ko iya. You are the man of valor. Kamu adalah pahlawan yang hebat. Ya. Jadi Joshua nuan kering serta berani. Nadai orang ulih telaban ke nuan. Sepemanjai umur nuan. Jaku iya madah ditu. Nadai orang ulih telaban ke nuan sepemanjai umur nuan. Wow. Nadai kita ngiga dictionary bukai semina dalam Bup Kudus tepeda ke jaku nya. Ya. Nadai orang ulih ngalah ke nuan sepemanjai umur nuan. Wow. Lalu nuan mesti kering serta berani. Jadi Gideon tu tadi Tuhan bejaku enggau iya, Oh nuan bujang berani, ku iya. Lalu ku iya madah, Berapa ribu iku orang seolah-olah pengering nuan ngelaban siku orang. Ati kitai ditu berapa ratus kini ditu. Ya, aku siku aja, bangsa ika aku tu ngelaban orang siku aja. Jaku Tuhan ba Gideon nya tadi. Gideon kuat, Gideon kering. Ya. Sampai ke rekung nemu rekung jugam kita, mayas jelu duruyak ke you know. Ha, ada binatang kan kalau ti baka babi sema jako. Jugam atau ka beruang. Dia kena diruyas ke ruyas artinya you buka dia punya ha, giginya tadi. Terbuka semua rahang tu. Ha, enggau pengering Gideon. Ha, enggau pengering Daud. Ha, yang ngeruyas ke istilah jaku itu iban nya tadi muka rang gigi semua rahang tu tercabut ancur mega nya pengering diberi Tuhan ngagai Daud ngagai Gideon ya menyadi ukai ngenakut ke agi baya nya tanti meda iya belaban enggau baya kini baya kan kan agup baka nya dulu iya tebuka magang mulut ngeli dari baya nya rahang baya Baka nya meh pengering diberi Tuhan ngagai kitai. Amen. Baka nya Tuhan diberi pengering ngagai kitai. Ya. Kitai enda meda ya. Tapi nya utai ke diberi Tuhan. Nya alai pagi tu pengering nuan nya tadi luar biasa. Kekuatan yang ada pada kamu adalah luar biasa. Bukan kuat, bukan gagah, tapi rohku kata Tuhan. Ya. Ukai kering kitai empu tang pengering ti datai ari roh Tuhan. CBC menyadi pagi tu nuan meh Joshua, nuan meh Gideon, nuan meh orang ti dipilih ke Tuhan, nuan meh orang ti bujang berani. Nadai munsuh ulih ngalahka nuan sepemanjai umur idup nuan ti nuan bepanggai belempai datai ngagai Tuhan. Penakut bisi datai, intimidasi bisi datai, roh ti ngemba kitai roh Jezebel bisi datai. Iya ngasuh nuan takut, iya ngasuh nuan irau, iya ngasuh nuan nadai harapan, iya ngasuh nuan nya tadi lemi enda mampu meneruskan hanya ka surrender. Serah aja lah, menyerah saja, nikal ya, give up. Tang Tuhan madah Roh ti bisi ba kitai, Roh Kudus Tuhan lebih besai ari roh ti bisi ba dunya tu. Amen. Aram kitai bediri. Haleluya Tuhan. Sungguh besar setiamu Kau nyatakan bagiku Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku. Kemuliaanmu kau janjikan, aku tetap percaya. Ku percaya janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu, hanya kau segalanya bagiku. Ku percaya janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah, ku berserah di dalam kekuatanmu. Ku percaya. Yes, Lord. Sekali lagi kita pada lagu itu. Sungguh besar setiamu, Kau nyatakan bagiku. Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku. Kemurahan utai ti dasai tetiap iku nembiak Nuan. Nuan nemu setiap utai ditempuh tiap iku kami. Indah ku jaku Nuan madah lamar buk kami ditemu Nuan. Engka lah kami enda nyebut dalam ngena mulut tang Nuan nemu peragam tiap iku nembiak Nuan. Enggau kepercayaan kami ngagai Nuan indah ke pagi tu Tuhan Jesus jaku peransang Nuan. Iya nya siti kekuatan diberi Nuan ngagai kami. Kekuatan nyukai kekuatan pepia aja tanya Roh Kudus Nuan Allah Taala nyadika penyaup kami. Awak lebuh maya Roh Kudus Nuan bekerja dalam tiap iku kami, indah lebuh maya kami enda baruh amat, indah lebuh maya kami nadai bedaya, lebuh maya Roh Kudus Nuan bekerja, chukup luar biasa deka nyadi ba pengidup kami. Jesus tu nembiak Nuan tu gerija Nuan. Angkat sungkak tiap iku nembiak Nuan ti nempuh segala utai ti bisi di mua kami. Berilah kami Tuhan kekuatan ari Nuan. Awak kekuatan ti Nuan nya Allah Taala ngalahka semua penanggul-penanggul runding kami ti ukai datai ari Nuan. Awakka semua nya ari baruh megang Tuhan. Awakka pemujur dalam pengidup nembiak Nuan deka diasai, deka dipeda, dia dunya deka nemu. Tuhan ti disembah kami adalah Tuhan ti idup. Allah Abraham, Allah Isaac, Allah Yakub, Allah dulu kelia, diatu enggau selama iya. Nya meh Tuhan ti disembah kami. Tuhan enda kala ngelebu, Tuhan enda kala ngerengka. Jalai pagi tu Tuhan. Pegai perekuh nembiak nuan dalam pengasih enggau pengerindu nuan. Terima jaku, terima kasih ke jaku peransang nuan. Lindah lebuh maya kami mulai ke diri lagi Tuhan Jesus jaku peransang nya ngambi kami berunding. Kami ukai orang ti takut. Kami ukai orang ti lemah. Ukai kami ngelaban dagin, ngelaban tubuh, tang kami nemu kami ngelaban kuasa-kuasa pemetang di udara ti enda dipeda kami. Nyelai Tuhan terima kasih pagi tu. Indah nyerah ke pemulai kami awak ke nun ngintu nyaga kami, darah nun ngebap kami, bungkur kami, alu seliah kami ari utai ti ke nganu ti ke ngachau kami. Alai kami nyerah semua tu agai nuan di dalam nama Jesus kami sampi. Amen. Okay, terima kasih betemu baru minggu ti ke datai. Betemu mega hari tiga tu ila au. Okay, terima kasih. Uh, sebedau kita pulai ka.